Tús maith curtha ag an Dún le cúrsaí anseo agus an dá chúilín acu siúd. Ionsaí anois ag Ard Mhacha agus í sin buailte isteach. Gearrtha amach ag an lánchúlaí, Dan Gordon, ach seilbh caillte ag Dan Gordon agus amach anseo. Deis ag Ard Mhacha b'fhéidir ar a gcéad scór. Caithfear an liathróid a chiceáil trasna agus scuaine imreoirí ag fanacht ansin. Faighte anois ag an leathchúlaí láir, Kieran McKeever. McKeever ard isteach agus seo imirt deas faighte anois ag Jamie Clarke. Clarke go hálainn isteach sa gcúl. Bhuel, bhí siad an-fhoighdeach leis an ngluaiseacht sin. D'oibrigh siad an liathróid trasna agus isteach nuair a fuair Jamie Clarke a dheis. Nach deas mar a chríochnaigh sé. Fear óg as Raonaithe na Croise, laoch na himeartha i gcluiche ceannais na gclub. An-obair ag Kieran McKeever isteach. Faighte ansin istigh agus pas sciobtha agus críochnaithe go hálainn. An cúl sin spreagadh go Ard Mhacha mar a tharlaíonns i gcónaí. Aaron Kernan anois á ciceáil íseal. An seilbh anseo ag Malachi Mackin. Malachi Mackin ag breathnú í ciceáilte trasna na páirce aige siúd i dtreo Billy Joe Padden ach fágann sé sin ag Stephen McDonnell. McDonnell ar aghaidh go dtí Kevin Dyas. Seilbh fós ag Kevin Dyas agus deis aige ar scór agus tá an scór faighte ag an lánchúlaí ar chlé. Iad sin ag sleamhnú agus seilbh faighte ar ais ag Ard Mhacha arís. Andy Mallon, an-obair aige siúd. Seilbh anois ag Michael O'Rourke. O'Rourke á ciceáil isteach. Á, tá sí, sleamhnaíonn sí ansin agus í faighte ag Jamie Clarke. Seo an buachaill a fuair an cúl. Go hálainn ag Clarke agus í sin buailte go deas aige thar an trasnán. Déanfaidh sé seo dochar má fhaigheann sé seilbh, níl aon dabht faoi. Fear éadtrom bheifeá ag ceapadh ach scil iontach ag Jamie Clarke. An rud a rinne sé ansin, an ruathar leis an ndeasóg chomh maith. Ní raibh spás agus ansin stiúrtha idir an dá chuaille. Amach go lár na páirce agus an ceann sin briste síos ach seilbh faighte ar ais ag an Dún. Ní mór dó baic eicínt a dhéanamh agus sciobtha. Mark Boland sin á chur siar agus í faighte ag Boland arís. Gearrtha isteach fríd an lár. Curtha go hálainn ag Boland go dtí Declan Rooney. Anois tá seans ag Declan Rooney agus Declan Rooney thar an trasnán ó uimhir 15 go dtí uimhir 5 agus an chríoch. Sin an chéad scór ón imirt atá aimsithe ag an Dún anseo. An-obair ag Mark Boland chun an deis a chruthú. Cic saor atá ann d'Ard Mhacha, buailte go sciobtha. Ciceáilte isteach ag O'Rourke ansin. Tá sé faighte ag Billy Joe Padden. Billy Joe ag casadh thart lena chiotóg agus tá fear Bhéal an Mhuirthead tar éis a chéad scór craoibhe a aimsiú go Ard Mhacha. D'aistrigh sé go hArd Mhacha níos luaithe i mbliana, ar ndóigh, ag imirt le hOllscoil na Ríona le tamall agus nuair a fuair sé an pas ansin, bhí sé muiníneach a dhóthain tabhairt faoin scór lena chiotóg agus é déanta go deas aige. Cosaint mhaith déanta ag an Dún ansin ach ansin sleamhnaíonn an cosantóir, faighte ar ais ag O'Rourke. O'Rourke isteach go dtí Aaron Kernan anois. Ar ais go dtí Billy Joe Padden. Tá Kernan istigh arís dhá lorg. Tá sí faighte ag Kernan. Uillinn fíorghéar ag Kernan. Tá sé muiníneach ag tabhairt faoin scór ach sin scór álainn ar fad ag Aaron Kernan. Tagtha aníos ón líne leathchúil agus b'fhiú dhó. An-phíosa comhimeartha ansin idir é féin agus Billy Joe Padden ach ard-chríoch ar fad. Faighte ag an Dún anois agus iad dhá fháil deacair go maith aon dul chun cinn a dhéanamh thrí chosantóirí Ard Mhacha. Siod é Benny Coulter, an fear b'fhéidir a bheadh in ann aicsean a dhéanamh. Tá sé ag iarraidh éalú ansin ó Brendan Donaghy. Tá sí fós ag Coulter. Bhí Mark Boland. Boland go deas ansin, níl damáiste iomlán i gceist aige, tá sí fós ag Boland, tá tar éis sleamhnú arís, anois deis ag Boland agus Boland isteach sa gcúl! B'fhéidir go mbeadh cosantóirí Ard Mhacha á gceistniú féin faoin gcaoi a d'éirigh leis dul isteach thríothu ansin. Ach beidh Boland breá sásta agus tabharfaidh sé sin roinnt dóchais do chontae an Dúin mar, déanta na fírinne, níl 's agam an raibh an cúl sin i ndáiríre tuillte acu. Ard Mhacha ag déanamh i bhfad níos fearr ná iad ach nach deas mar a chas sé sin, chuir sé an dallamullóg ar Brendan Donaghy agus ansin lena chiotóg isteach sa gcúl. Is anois níl ach 3 chúilín idir na foirne, cúl breá aonair ag Mark Boland. Ciceáilte chun cinn Billy Joe Padden ag iarraidh seilbh a fháil, tá sí faighte aige. Scóráil anois Malachi Mackin, Mackin ag breathnú ar an sprioc agus Mackin lena chiotóg agus Mackin go hálainn. An chaoi is fearr le scór a fhreagairt, scór a fháil ag an taobh eile agus é sin déanta ag Malachy Mackin agus ag Ard Mhacha. Arís bhí Billy Joe Padden páirteach sa ngluaiseacht. Ansin briseadh síos agus seilbh faighte ag Aaron Kernan, curtha ar aghaidh go sciobthaí aige. Fada le Tony Kernan, a dheartháir, ciceáilte isteach ag Tony go sciobthaí. Tá preab ansin ag fáil an chinn is fearr agus siod é Billy Joe Padden anois. Tá ceann amháin scóráilte ag Billy Joe agus anois tá an dara ceann lena chiotóg scóráilte ag fear Mhaigh Eo. Kevin McKernan anois agus deacrachtaí ag an Dún. Fós, níl siad ach 4 chúilín chun deiridh. Mark Boland anois agus í ciceáilte isteach go deas aige isteach sa lár. Siod é Paul McComiskey, McComiskey ag casadh, McComiskey ag ciceáil. Sin é cineál imeartha a ndeachaigh muid i dtaithí ar a bheith ag breathnú air anuraidh. Bainisteoir beagán níos sásta. Scór deas ag McComiskey. Beidh tuilleadh díobh sin ag teastáil uathu. Cic saor buailte ag McKernan i dtreo Marty Clarke. Bhuel, téann sí thairis ach sleamhnaíonn an cosantóir chomh maith. Deis ag Clarke. Ardaithe go hálainn ag Marty Clarke. Anois an mbeidh sé in ann í seo a chríochnú? Tá sé ag éalú ón leathchúlaí láir. Deis ag Marty Clarke. Sin scór an lae. Níl aon amhras faoi sin. Déanta go haoibhinn ar fad ag Marty Clarke agus ceapaim go mbeadh James McCartan é féin bródúil as scór mar sin. Féach ar an gcaoi a d'ardaigh sé í sin gan aon luas a chailliúint. Lean sé isteach agus stiúraigh sé thar an trasnán í lena chiotóg. Paul Hegarty leis an gcic. Tá an Dún tar éis tíocht ar ais anseo. Ceart a thabhairt dóibh, ba chosúil ar feadh i bhfad nach ndéanfaidís aon dul chun cinn. Ciceáilte chun cinn ansin ag Mark Boland. Seilbh faighte ar ais arís acu anois agus an ceann sin ciceáilte trasna i dtreo Paul McComiskey. D'aimsigh sé cúilín amháin sa gcéad leath. Ar ais go dtí Benny Coulter. Súil ghéar coinnithe ar Benny ach Benny ar ais go dtí McComiskey agus McComiskey go hálainn agus tá na foirne ar comhscór anseo. Isteach sa gceann sin Stephen McDonnell ar aghaidh go sciobtha go dtí Jamie Clarke. Tá uillinn ghéar ag Clarke ach tá Clarke in ann í sin a chur thar an trasnán. Ard Mhacha ar éigean chun tosaigh arís. Tá McDonnell breá sásta scóranna a chruthú dá chomhthosaithe inniu. Rómhinic d'fhéadfaí a rá go raibh siad ag brath go hiomlán air siúd dá gcuid scóranna ach inniu tá sé ag cruthú seachas bheith ag scóráil. Fós tá siad ag cur obair ar na maoir. Ciceáilte ag Mark Boland. Danny Hughes anois agus uillinn ghéar ag Danny Hughes agus Danny Hughes ciúin go dtí seo. Bhuel, céard a bhí mé a rá faoi bheith ciúin go dtí seo? Sin é an chaoi le mise a fhreagairt. An-scór ag Danny Hughes agus gan ach cúilín eatarthu arís eile. Tá slua breá anseo ag baint taitneamh as an gcoimhlint. Bhí sé tarraingthe siar ag Malachy Mackin, scaoil an réiteoir leis an imirt agus nach deas mar a chríochnaigh sé, díreach taobh istigh den gcuaille. Davy McDonnell ansin agus an seilbh faighte ciceáilte isteach aige go dtí an taobh go dtí Jamie Clarke. Clarke agus beirt. Tá sí fós ag Jamie Clarke. Coisíocht iontach aige cé go bhfuil an dromchla an-sleamhain. Ciceáilte trasna aige, seilbh fós acu. Siod é Tony Kernan agus Tony Kernan thar an trasnán. An obair déanta ag Jamie Clarke agus sin an t-aon fhear as Contae an Dúin a d'fhéadfadh a bheith sásta leis an scór sin. Bainisteoir Ard Mhacha ar ndóigh, Paddy O'Rourke, a bhí mar chaptaen ar an Dún 20 bliain ó shin nuair a bhuaigh siad Craobh na hÉireann. An-obair déanta ag Clarke ansin agus an chríoch ansin ag Tony Kernan. Bhfuil seans eile ag an Dún nó an mbeidh orthu cúl a fháil anseo? Nuair a seachas an cúl sin a d'aimsigh Mark Boland, is beag cuma a bhí orthu go bhfaighidís aon scór agus an seilbh faighte ar ais ag Ard Mhacha arís agus iad ag dul ar an ionsaí. Ciceáilte isteach go dtí Billy Joe Padden. D'aimsigh sé dhá chúilín sa gcéad leath. Deis aige ar an tríú ceann b'fhéidir. Tá uillinn ghéar lena chiotóg arís agus cé dúirt nach bhfuil fir as Maigh Eo in ann cúilíní a scóráil? Tá trí chinn bhreátha scóráilte ag Billy Joe Padden agus b'fhéidir go b'in an ceann is tábhachtaí díobh uilig. Cuma na maitheasa anois. It was Oisín McConville that told me how good Jamie Clarke was about 2 or 3 years ago. And I don't doubt Oisín. Ball is knocked away, comes back out far as Calum King. Ball is blocked. And the referee, Cormac Riley from Meath, who also had a good game this evening, blows the full-time whistle. And a crowd of over 12,000 people in the first championship match to be played at the Athletic Ground since 1995. Paddy O'Rourke will take the I was delighted, you know, to, to get out there and make a contribution. You know, really, when I came in and got involved with the Armagh setup, I was really just hoping that I'd be able to make some contribution, whatever it was. And I was delighted just to, to get the start and then be able to, to you know, put in a half decent performance. And we were lucky enough to get the win, and that's the most important thing. We were aiming to win an Ulster Championship this year and building that there, but it's the hand that's dealt us now. So um, we're going to have to pick ourselves up. Um, we went through that route last year. We know it's not going to be easy, but it's the only way now, and we'll have to be thankful of the qualifiers. And after that performance, I'm sure a lot of boys will be looking to right a few wrongs. Colm O'Rourke, lots of fellas who like to do their accumulator and, and pick winners of every GA match. That, that one would have tripped up a few. It would have, but I suppose it's a local derby and there wasn't much between them, say, in the league last year when they were both in Division 2. But this was a proper championship match. It was played at a great pace. It's a pity it wasn't the opening game because it would have really set the championship yeah. up. And there was a bit of passion, there was great athleticism, great bravery, fantastic scores from both sides, and a good mixture of foot and hand passing too. So it was a, a, some people would think Armagh are very defensive, but in actual fact it was a more traditional game of Gaelic football than we've seen for a while. And all the more enjoyable for it. Absolutely, and there seemed to be a lot of room on the pitch, you know, but there was huge effort. It was, there was great bravery, particularly by Armagh. They were really diving into, into tackles, and mm. they gave their home support really value for money. Okay, do you enjoy as well, Tony? I loved it. I yeah. thought it was the best game of the year so far by far. I, both teams are terrific football teams, and you're right with the kick passing, and it just shows the amount of skill they have. Their kick passing was brilliant, their catching was brilliant. In the full forward line, you had up, upsets in, in Connacht. All right then. Okay, so well done, London again. Good effort. Next we go to Tullamore and last evening's meeting of Offaly and Wexford in the Leinster Championship.